asa hutamu hami ianak kon nami do parumen nami tutongan di bagas nami bedamang magodang na hopartusinon. Jadi mangarade ma raja ni hula-hulai raja silaban narosia dolok sanggul asa hupasa tay matamu partikianon lahu pasah boras spiritu helamu dot borumu sahabat diamu raja nami tulang ni parumain nami siaturi rohamu hamang tutongan di bagas nami perwakilan masahala ma masuk kami nang lupa dibantu channel Baluhapnet dan klik tombol like, subscribe, komen, dan di-share. Mau lihat Ikaw ko do jomu nungaradi hami so par musik mulas di pasar tapi son na bertiar do orang kita suara dia malah kana di onokna dia tanah di onokna takas mata jarmi nauli di bulan naleketon di naung jongjong hami di joloni jabu nomor sangak nomor tua si gonggom nasa pangisina takasongon nabi notamu amang padinami di naung sikop huduro kami ima ianakon nami dohot parumen nami majalo pasu-pasu pardonga saripeon sia joron itu hatta marhite na posona di sido amang padinami marpangido kami itu hamu amang padinami asa marhite unang-unang mi pasahatamu aka pangiduan nami tu amata debata ima bobo nauli bobo nadenggan na boy pasahata misya kami bona hasuto bolu sido boti masya kami mulai tema tu dia mata debata ulota ulas nerohodo ima ulaun pardonga saripeon nama jalo pasu-pasu pardonga saripeon ima anak diuriei siap bagas gerjata asa dong nami sok katan situ dua tulak lama tu sikor dulu tu tua anak tu boru ma pengatip baru dong ada sida satu sarma tua matu nami son pasatamu dia na bertiar asa sokatan itu tua sada borana marda karting na di bunang bulung na pinitan ulau tas dari osai gai mana gai buruna gai birok nanita matu tamu do ring itu suara asa ringgi do warna Malaysia rupiah Indonesia ala nang dos rohata saya jupang ma akal senroha tarsona somal asa kanami zo gutang puji itu mata di bata marsopa mai tata soni ma gabi bang
natibo manudalhon tao na bolak asa marmula di hami panggabean lumobi ma di anak nami doot parumain nami Bantu dong. badamang magodang mula-mula. Mau lihat ma abang padde nami Gabi mang gabi. lihat panggabean lihat perhorasan di hami lumobi ma di anak daw parumain nami di nama muka rumah tangga na baru asa mga lihat kami bona hasuhuto daw baru nami badamang magodang lihat-lihat inon. Baru nami roh mutuson oh babaris na bay oh babaris susan do susan oh babaris tabaisa songon na meria tabay olo sabahita sabahamu holan na ijolo may sabah holan na ijolo tarik kamu sahali semangat di Dodi iya tabahisa tabahisa ita dua hali sehali nai Kina dapat ma di bulan na imana tahu durhon naken anak dohot boru ni huriai di majalo pasu-pasu pardonga saripian. Siya kami hahanggimu sa luhut na mainon pinapardia punta tugas sinaga. Maria yalo
To dinami las doh dia kaperdagingon dinataba dihita bilang-bilang. So ngono modohoron nami dia mu anakon nami. Ada do nama kataya teh manguda teh. Doh dari nang parumain. Dia kapoda. Nahot di jalo hamu na terluma bimahatane di nang padita. Gabi si bagiting tua may ditongani rumah tangga muna. Asanggia maritei. Boy hamuna rumah tangga taula dan ditonga-tongani masyarakat. Ripena ba dia mahamotong dia adopan itu hatta. Dia udang narupa dia atau ngah aduy. Pasu-pasu siya Tuhani. At nga sa majakom matod di, mga uhuma di badan, pasu-pasu ihot di rumah tangga muna. Asa gabi, jala, horas dia muna sa luna. Tulog si monang-monang iba. Baka umot na masasong dosang na makutur dagingon. Musik nabi Gabi mak. asa hulu pihami pingantin dinang manjalo paso-paso para masaripion. Bajo sa sapa gidon nami tamata di bata. Di bata ho jugundang nami ba.
jumolo hita madop mauliate hudi bata tapar saulihon dengan nibasana di tangan-tangan dohita siya di sana walu buhay pasut pakita di jolong ni jabu namar sangap namar tua ima perhitian ni yakka par pengwataon hinatapan ni bilang-bilang di paparan ni punta toga sinaga ima simatuan nami dison di hamu opong nami opong doli opong boru salhut na simatuan nami doli simatuan nami boru tarlubobi hamu namar haha maranggi siya kami boru bere ibe bere dang nama dugur-dugur bulung ni bulu mga rigati bulung ni gaol holok kubere kami nakin opong boruon sunggul roha dia ka tahu-tahu naung lewati alay opong doli opong boru ido sada buhul-buhul na ditinotuhon ni debata ima patuhan niyak ka si tua-tua Kabupaten Simalungun sahat doi husipolha di tahu-tahu na lewat marlungun ni roha dohita lay saunari hita marlas ni roha opung doli opung boru sayang giat matwa ka ari-ari na mangihut debata na manauri sudi yak kalas ni roha siya kami boru bere ibe bere na zongzon dongan dison narapa makalason basani Tuhan nang taba bilang-bilang iman ang taudurhon na kesimatuan nami doli simatuan nami boru dihamu simatuan nami
pitahi na subuy tarhabangan nilali. Tangyang ni buru bere ibe bere sa minggu hita mangulat 20 tahun mga langit. Para mo siya nami. Sa ihusipan niyo niya ka. Gabi. Boro niya ka daw pungon. Ido. Martortor hita sa hali. Ido na sila nakin. Bahay mo mang alay ko daw mo na rusang karna si marontor hita. Oo no. Bahay na dito. Daw mo na sang karna si Ido. pita hita. Oleh tapa bungo, sida buru. Oo no. Marsi soket. Masuk. Masuk. Alay jaga kotik. Masuk. Kan dia udah maila. Ya udah maila. Hidup. Masih maila. Masuk. Ya. Takboy, sorry, kau masuk tu. Kalau suruh takboy you. Iya. Ini bagus. Iya. Tungi nama las ni rohanami. Siya kami bona hasuhuton raja ni hula-hulamu. Dakolan marhiti akagogo have di pasahatamu. Tuhami bona hasuhuton raja ni hula-hulamu. Asima rohani itu hatta. Dohot renakin marhite. Ima songon ringgit sitio suara. Na pinasahat muna. Tu besam muna dohot. Todong muna dohot simadua muna. Martangya kami dopak amat tade bata. Anggiat madi hamuna saluhut na raja ni boru nami. Songon hata ni situ atua mana madok. Mardalak korbo sitiko manopi-nopi dituruni robean. Horas mahami majalo ringgit sitio suara na pinasahat muna. Alay marali maatong dihamuna sikatan na mga liat.